Te gustaría tener una cascada de flores que nunca deja de sorprenderte. La Bellis perennis, también conocida como margarita perenne, es perfecta para macetas colgantes. Sus flores en blanco, rosa y rojo llenan el aire de alegría y olor durante casi todo el año. Cada una necesita tierra húmeda, buen drenaje y un poco de sol de la mañana. Lo mejor, es resistente y fácil de cuidar, ideal para principiantes.